Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang cara merawat burung perkutut agar gacor, manggung dan cepat selesai uh, proses mabungnya atau rontok bulunya. Perkutut memiliki siklus bulanan yang tidak bisa dihindari yaitu mabung, ngurak, bodol, molting atau rontok bulu. Uh, jenis mempunyai siklus yang berbeda-beda namun kalau burung perkutut biasanya mabung atau rontok atau brodol dua kali atau mabung setiap enam bulan sekali kondisi uh, mabung atau rontok bulu pada burung perkutut terkadang membuat harus beristirahat total burung yang tadinya rajin manggung kalau sedang mabung atau rontok bulu jadi macet bunyi hal tersebut sudah biasa dan tidak perlu dirisaukan diri uh, akibat setelah mabung, perkutut selesai mabung dia akan uh, gacor lagi, akan manggung lagi, akan gair lagi uh, dan akan seperti semula. Sayangnya tidak semua jenis burung perkutut dapat kembali pulih kondisinya seperti sedia kala. Tergantung pada bagaimana perawatan burung perkutut itu sendiri. Jika Anda dapat merawat burung perkutut mabung dengan baik dan benar, pastinya perkutut akan selesai mabung dengan cepat, bisa gacor lagi, bisa uh, tidak rontok lagi dan bulu-bulunya akan tambah halus, mengkilat dan kokoh, ataupun kuat. Apa saja yang harus dilakukan sebagai burung perkutut sedang mabung? Pertama, yang kita harus ketahui, ciri burung perkutut yang uh, mabung biasanya uh, akan mabung akan muncul bulu-bulu halus di sekitar uh, ketiak. Setelah itu, bulu-bulu yang lain akan terjatuh satu persatu antara bulu ekor, bulu uh, sayap, dan lain sebagainya. Waktu mabung pada burung perkutut kurang lebih sekitar 20 hari. Setelah proses mabung selesai, maka bulu-bulu perkutut akan tumbuh lagi dengan sempurna atau normal dan bulu-bulu muda yang tumbuh um, melulai, melalui fase mabung. Um, melalui fase rebung dulu, terus tumbuh um, beberapa senti, lalu tumbuh sempurna. Burung perkutut yang sedang mabung masih tetap manggung walaupun tidak terlalu sering sebab kondisinya belum fit seperti burung perkutut pada um, sebelumnya atau sebelum mabung. Cara merawat burung perkutut mabung inilah hal yang perlu harus kita garis bawahi. Apa saja yang harus kita uh, perlukan, kita siapkan, kita uh, maksudnya laksanakan. Cara merawat burung perkutut mabung, antara lain adalah ke satu, berikanlah minyak ikan. Yang kedua, jangan dipegang. Yang ketiga, Pemberian pakan yang eh, maksimal, yang bervitamin, yang berprotein tinggi. Yang keempat, berikan ketan hitam dan beras merah untuk burung perkutut yang sedang mabung. Yang kelima, eh, penjemuran perkutut eh, pada burung perkutut mabung adalah sebentar saja. Yang keenam, masukkan kandang umbaran. Yang ketujuh, lokasi tenang. Eh, yang kedelapan, tidak dimandikan eh, pada waktu proses mabung acara merawat burung perkutut mabung saya jabarkan satu persatu dari sekian dari angka 1 sampai 8 tadi antara lain adalah yang ke satu berikan minyak ikan e, jikalau burung perkutut sudah mulai mabung maka segeralah berikan e, makanan perkutut berupa satu butir minyak ikan yang kita bisa kita beli di toko-toko pakan burung maupun di apotek e, agar proses mabungnya segera selesai dan menjaga kesehatan burung perkutut itu itu sendiri yang kedua E, jangan dipegang Maksudnya apa e, tidak boleh dipegang atau di dicekel istilah bahasa Jawanya tidak boleh dipegang burung perkutut mabung terlalu sensitif Oleh karena itu saat burung perkutut mabung sebaiknya tidak perlu terlalu sering dipegang atau e, dipegang dengan sengaja atau tidak sengaja Jika ada mau memberikan pakan e, minuman e, atau berikan pakan langsung ke wadah pakan burung perkutut tersebut, yang ketiga adalah pemberian pakan. Anda harus memberikan pakan dan minum tepat waktu, jangan sampai telat. Perkutut mabung butuh asupan nutrisi dan gizi agar kondisi tubuh segera pulih. Kalau sampai telat memberi makanan, pastilah burung perkutut akan merasa tersiksa dan kelaparan. Bahkan, mengakibatkan burung perkutut itu bisa menjadikan burung perkutut itu sakit dan langsung mati. Yang keempat, berikanlah ketan hitam dan beras merah. Pada makanan burung perkutut yang sedang mabung eh, harus eh, nilai gizi seperti ketan hitam dan beras merah, pemberian beras merah sebanyak eh, sedikit saja, secukupnya. Jangan banyak-banyak, ketan hitam juga sedikit saja, secukupnya untuk penghangat dan manfaat beras merah agar tubuh perkutut tetap hangat. Sedangkan ketan hitam jangan terlalu banyak karena dapat membuat proses ganti bulu atau mabung semakin lama. Selain itu, burung perkutut jadi sering mabung. Uh, karena uh, sifat ketan hitam adalah bersifat panas, uh, dan untuk yang penjabaran uh, nomor 5, uh, penjemuran perkutut, untuk burung perkutut yang dijemur selama 30 menit sampai 1 jam saja, untuk penjemuran dapat dilakukan 3 hari sekali sampai uh, mabungnya selesai. Jadi, burung perkutut yang mabung itu jangan dijemur lama-lama, uh, cukup seperempat maupun uh, 30 menit saja. untuk Vitamin D yang terserap ke burung perkutut tersebut Yang keenam masukkanlah kandang umbaran Burung perkutut butuh tempat yang luas bergerak saat mabung Oleh sebab itu masukkan burung perkutut ke kandang umbaran Atau kandang besar dengan begitu burung perkutut akan lebih leluasa melepaskan bulu-bulunya dengan cara terbang ke sana ke sini eh, Jadi akan mabungnya lebih sempurna Dan bulu-bulu eh, di sayap maupun di ekor bisa lepas dengan sendirinya dengan alami yang ketujuh eh, tempatkan di lokasi yang tenang burung perkutut yang mabung sebaiknya letakkan di lingkungan yang tenang eh, burung biasa ditaruh di ruang khusus yang tidak ramai tanpa gangguan lalu lalang orang lain lalu lalang kendaraan maupun lalu lalang tempat-tempat eh, di sekitar yang eh, membuat burung perkutut itu tidak nyaman dan bisa mengakibatkan kelabakan dan bisa mengakibatkan stres berat untuk burung perkutut tersebut entah itu perkutut lokal maupun burung perkutut bangkok. Yang kedelapan tidak dimandikan. Jadi burung perkutut mabung itu tidak dimandikan. Kalau sedang mabung sebaiknya burung perkutut tidak dimandikan. Perkutut cukup dijemur saja tapi jangan terlalu lama. E, cukup e, seperempat jam sampai setengah jam saja sudah cukup lalu diangin-anginkan lalu e, ditempatkan yang tempat tenang. pada mulanya hampir setiap orang memiliki dan memelihara burung perkutut ini di rumahnya akan tetapi saat ini mereka beralih pada berbagai macam jenis burung kicau uh, atau ocehan namun perlu anda ketahui jika untuk burung perkutut ini memiliki keunikan dan juga memiliki keistimewaan sendiri yang sering dihubungkan dengan uh, hubungan mistis atau burung perkutut adalah jenis burung yang terlihat kalem dengan ukuran kecil serta bagian bulu berwarna abu-abu untuk masalah perawatan burung perkutut ini sebenarnya juga tergolong sangat mudah Apabila dibandingkan dengan burung uh, kicauan atau ocehan, dan untuk perawatan burung perkutut mabung, di dalam perawatan burung perkutut mabung, dalam harianya untuk perlu, uh, ternyata ini perlu khusus, pengenanganan khusus, pemberian, ataupun perlakuan khusus, seperti saat proses penjinakan, menjadikan gacor, dan lain sebagainya, atau uh, perawatan burung perkutut mabung, sampai tuntas mabung, dan lain sebagainya. Untuk pemberian pakan dan minuman, jangan terlalu. Uh, yang tidak berprotein tinggi atau bervitamin tinggi selanjutnya pada saat mabung Anda harus memberikan makanan dan juga minuman yang cukup dan jangan sampai telat dalam pemberiannya makanan juga dapat ditambahkan ketan hitam dan beras merah eh, di antaranya secukupnya saja cukup satu sendok atau satu per empat perbandingannya satu per empat untuk eh, milat dan lain sebagainya seperempatnya maksudnya satu banding empat maksudnya begitu atau satu banding lima Sedangkan untuk pemberian ketan hitam sebaiknya jangan berlebihan eh, Jangan banyak-banyak karena bisa mengakibatkan suhu tubuh burung mergunut panas Dan mabungnya tambah lama karena eh, kebanyakan ketan hitam eh, Demikianlah ulasan-ulasan yang dapat saya sampaikan Semoga saja eh, yang saya sampaikan ini bermanfaat untuk kita semua Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya tentang ulasan-ulasan saya ini Uh, ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik uh, untuk ulasan saya ini dan jangan lupa subscribe tombol tekan merah di bawah ini dan aktifkan lonceng notifikasinya untuk berlangganan video selanjutnya untuk uh, memberikan tip-tip yang bermanfaat untuk kita semua tentang perawatan burung perkutut. Salam Rahayu, salam persaudaraan, salam kongmania mania dari Sabang sampai Merauke, salam perspasif seduluran salam silaturahmi tanpa batas, salam. Uh, Binika Tunggal Ika dari Sapang sampai Merauke dan tak lupa pula saya ucapkan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 우리 e p i k